España, yo soy España, We are the Spain fans since last 15 years. 15 years. Since 2010 to 2010. We like Xavi. Very nearly at the end of the additional. Pues el resultado me gusta, más me siento triste por Costa Rica. Es diferente perder un 3-0, un 2-0, pero pues no jugaron como ellos saben jugar. Ojalá que para el próximo partido ellos puedan recuperarse y volver otra vez a hacer lo que es Costa Rica. That's it. A statement Spanish win. Bueno, que España jugó muy bien, todos esos goles se los merecían, es un equipo que entrena muy bien y todo. Y Costa Rica, bueno, para el próximo va a tener muchas más oportunidades de más goles. Yeah, I watched the game. It was great. It was very close. 7-0. I really thought we could make it. You know, I was with Costa Rica all the way. Upsets. That's what I cheered for. I was there when Saudi beat Argentina 2-1. No one believed in us, but we made it happen. And I thought Costa Rica could do it too. But maybe next time.